Pak Haji ko, untuak batanyo masalah ambo tadi. Oh, ambo batua lo ko mah. Ambo kan ambo ko bapiliah kini ko. Cewek ambo kan baduo. Ah, ciek rancak, ciek buruak. Tapi, itulah. Tapi tu doh. Nampaknyo ndak bisa baduo-duo doh. Sorang-sorang lah, cabiak lah dulu. Ambo tunggu siko yo. Astagfirullah. Atu. Ado bayangan hitam. Astagfirullah. Pak Haji bolah. Lah, ambo tunggu siko yo. Ndak Pak Haji tu? Iyo, Pak Haji mah. Pak Haji nyo tu main manong tu nyo. Ndak, ganti-ganti lah. Ah, dulu lah. Dulu lah. Dulu. Makasuik kadatangan. Anu, Pak Ji. Awak sadang dakek samo cewek. Iyo. Alah 6 bulan. 6 bulan. Tapi ndak dapek-dapek doh, Pak Ji. Tolong Pak Ji agiah. Baa solusinyo, Pak Ji, supayo ambo bisa mandapek cewek? Oh, dak dapek-dapek cewek tu, yo? Iyo, Pak. Mangaja lah 6 bulan. 6 bulan, Pak Ji. 6 bulan. Jadi, tipe-tipe cewek tu baa model? Cewek tu, Pak Ji, rancak. Bodi mantap. Awak anak surang tungga babeliang, bungo desa bintang di kampuang. Harato warih banyak. Kayo, santiang, rajin, pandai mangaji. Pokoknyo sagalo dinyo, Pak Ji. Cuma ambo dek lah bausaho ko, Pak Ji, tapi indak juo lah dapek-dapek. 6 bulan. Oh, 6 bulan. Nah, kecek urang nan pandai-pandai di kampuang tu, cubolah mintak pandapek ka Pak Haji. Cubolah batanyo ka Pak Haji, karano beliau berpengalaman akan hal itu. Ya, ya. Jadi, makonyo ambo datang ka tampek Pak Haji. Kok di ambo itu sajonyo, yo. Kalau ambo kan mamakai prinsip 3B. B nan partamo lah bausaho. Ambo, Pak Ji, bausaho. Alah, Pak Ji. Kalau bausaho, satiok hari ambo bausaho. Baa mau mandakek diri ka inyo, baa mau maambiak hati keluarganyo, ambo cok lewat-lewat di muko rumahnyo. Satiok hari, Pak Ji. Oh, tu. Jadi, bausaho lah. Usaho lah, yo. Laku lah, yo. Ah, B kaduo lah. Apo tu? Badoa. Badoa lah. Ambo satiok solat, Pak Ji, badoa supayo ambo dijodohkan samo. Karano nyo rancak bana ko, Pak Ji, yo. Iyo. Pipi bak asam sauleh. Iduang kotak bakotak. Dagu bak awan tagantuang. Deh, pokok sagalo dinyo lah, Pak Ji. Namonyo sia namo? Ah, kalau namonyo Yes Nelly, Pak Ji. Yes Nelly. Yes. Nelly, anak surang, harato warih banyak, kayo, rajin, pandai. Jadi badoa lah ko, yo? Oh, B partamo badoa lah. Nan B kaduo, yo? B partamo pi bausaho tu. Bausaho. Alah. Alah. Ah, badoa. Badoa. Tiok hari, alah. Ah, B katigo lah balakuan. Apo tu, Pak Ji? Bakaco. Kalau model Yes Nelly tu dak ka dapek ka itu doh. Lah bakaco awak dulu, bakaco wajah dulu. Model itu urang ka dirayu memang dak dapek. Ah, kini barangkek lah dulu. Itu dah hal-hal mustahil. Mustahil ka dapek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, Piak. Oi. Halo lah. Ragu lah ambo maliek, tanyo jo lu. Assalamualaikum, Pak Ji. Waalaikumsalam. Sehat, Pak Ji? Alhamdulillah. Ya, badan gapuak tu sehat. Dari ma tadi? Oh, dari tadi. Ya, dari. Manunggu ambo lamo tadi, cabiak lamo nah, Pak Ji, Pak Ji sidang. Ah, ko masalahnyo ko, Pak Ji. Nan cabiak kan lah salasai. Nampaknyo barasil untuak yang. Lu tanyo sajo nyo beko. Ah, masalah. Iko kan ambo punyo cewek duo, Pak Ji, ah. Banyak bana duo. Aleh, jadi contoh. Enak dicium cewek montok. Ayo. Jadi, masalah kendalanyo baa kok datang lo kamari? Ah, kendalanyo baa ko, Pak Ji. Ambo ragu kini ko, mamiliah nan sia kini ko. Iko ado duo pilihan. Jadi. Nan ciek rancak bana, Pak Ji. Ndak ado lai. Bantuak lansek duku Palembang. Oh, ndeh. Itulah. Amek bana. Mulus. Rancak lah congkek Palembang dah tu. Ah, nan ciek ko rancak juo. Iyo. Tapi agak kurang step bantuak. Nan rancak ko ndak pandai mangaji doh, Pak Ji. Nan rancak ko ndak pandai mangaji. Pandai mangaji doh. Nah, tu nan kaduo. Nan kaduo ko, nan agak kurang ko, Pandai mangaji santiang. Pandai mangaji. Ha, tu. Iya. Jadi, ma nan ka ambo piliah, ragu ambo gitu. Atau ambo tanyo Pak Haji, Pak Haji santiang kan? Iya. Soal piliah mamiliah. Ha. Kok di awak, anu rancak sakaduonyo tu. Pandai mangaji, tapi bantuak kurang. Ha. Ha, jadi baa nan rancak, Pak Haji? Kalau manuruik ambo nan rancak tu lah, yo, ambiak nan kurang, nan pandai mangaji tu. Batua. Sabab, kalau nyo lah kurang, walaupun bantuaknyo kurang, tapi pandai mangaji, rumah tangga awak beko adem. Awak nyo ajan mangaji. Iyo. Maajak awak ka sarugo. Maajak awak ka sarugo, kan iyo pandai tu santiang tu. Batua juo tu, Pak Haji. Iyo. Jadi, nan rancak ko baa rancak, Pak Haji? Kalau nan rancak ko, yo? Iyo, Pak Haji. Ah, nan rancak ko, agiahan ka ambo. Batua, Pak Haji. Itu ndak masuak, Pak Haji, tu. Nan rancak bagian ka Pak Haji, itu nan buruak bagian ka ambo. Yo, pian ambo lah mangkok turunyo nyo. Tak masuak ka, Pak Haji. Eh, nan buruak antah awak, nan rancak tu nyo. Eh, lah kacau, Pak Haji.